Ыам ыйын 27 күнүгэр бу манна Нарада Village мин эйигин биир күннээх дьарыкпар ыҥырабын. Биир күн устата сарсыарда 9 чаастан киэһэ 9 чааска дылы ким блогер буолуон баҕалаах бэйэтин билиитин-көрүүтүн, сатабылын, талаанын бу соцсеттэр ситимнэринэн олор нөҥүө атыылаан бэйэтигэр үп-харчы киллэриэн, дохуот оҥостуон баҕалаах дьону бу дьарыкпар ыҥырабын. Эн сүрдээх элбэх онлайн үөрэхтэргэ үөрэммитим буолуо. Билиин таһыма сүрдээх элбэх буолуо. Ол эрээри тоҕо эрэ хамсааһын тахсан испэт. Батта. Баҕарар дохуотун эйиэхэ кэлэн испэт. Ол иһин мин бу күммүн дьарык үөрэх диэн ааттаатым. Биһиги хас биирдии билиибитин-көрүүбүтүн дьарыктанан бигэргэтиэхпит. Мин сатаан атыылаабаппын диэн кыбыстар, толлор буоллаххына, эйиэхэ атыылыыргар утарылаһыы баар буоллаҕына, бу күн биһиги эмиэ дьарыктаныахпыт. Мин бэйэм уйулҕаһыт буоларым быһыытынан, бу маны хайдах суох оҥорору анал дьарыктары биэриэҕим. Уонна онлайн-бизнес ньымаларын, кистэлэҥнэрин сахалыы судургутук көрдөрөн быһааран биэриэҕим. Хайдах сайты оҥорору, сайты хайдах холбууру, ону таһынан бэйэн счеккар харчы хайдах түһэрин, нолуокка хайдах чэпчэтии ылыахха сөбүй, ону таһынан Эн бааннар өҥөлөрүнэн туһанаҥҥын, кредит көмөтүнэн бэйэн өҥөҕүн, бэйэн табааргын хайдах ыарахан сыанаҕа атыылыаххын сөбүй? Биир күннээх дьарыкпыт түмүгүнэн блогердар уонна блогерга үөрэнээччилэр эһиги бэйэҕитин кытары профессиональнай хаартыскалары, үөһээттэн квадрокоптерынан уһулуулары уонна ол күммүтүн сырдатар видеограф уһулбут материалларын, контеннары бэйэҕитин кытары бэлэх оҥостон илдьэ барыаххыт. Манна биһиги дьэ билсиэхпит, көрсүөхпүт, биир эйгэлээх дьону кытары эйгэ тэрийиэхпит. Бэйэбитин кытары туһалаах контактарынан үллэстиэхпит. Блогер буолар диэн бастатан туран үчүгэй диэн эн көҥүл үлэлээххин. Ону таһынан эн бэйэн бириэмэҕин дьиэҕэр, уоккар, оҕоҕор, оҕолоргор, кэргэҥҥэр аныыгын. Киһи бэйэтин таптыырга үөрэнэр сөп. Аҥардас баттаххын суунарга, тараанарга, дьиэҕин-уоккун хомуна сылдьаҕын, оҕон таҥаһын, бэйэн таҥаскын эмиэ көрүнэ сылдьаҕын дии. Ону таһынан уонна сүрдээх элбэх туһалааҕы биэрэр буолаҕын. Эн блогер буоллаххына куруук наар сайдыы таһымыгар сылдьаҕын. Уонна бэйэн сайдар буолаҥҥын, дьону кытары туһалааҕы үллэстэр буолаҥҥын, эйиэхэ харчы махталынан кэлэр.